Käesolev matkaseikluse punkt toob meid Võrtsjärve põhjakaldale Oiu sadamasse ja siin selle luhale on rajatud üks eriti tore puiduga ääristatud ja sillutatud jalutamise koht, kus saab vaadata otsa nii bioloogile kui ka Võrtsjärve põhjakaldale kui ka paljudele liikidele, mis esindavad siinset floorat ja faunat. Nii et tule tee see tiir ära ja vaata, mida sa siit enda jaoks leiad. Lisaks sellele on see veel üks sedalaadi koht, millest kõik kipuvad mingil põhjusel mööda sõitma, teadmata, et siin selline vigur üldse olemas on.